Sālote. Pea fai ki ai e teu ʻa e kolisi tutuku. Fai māfana. Pea ko e fokotuʻutuʻu, taki tukuhau 50 he kuata ʻa e fefine kolisi tutuku kotoa pē. Tatau pē ʻi Tongatapu mo e ngaahi ʻotu fonua muli. Pea naʻe fai māfana. Ka naʻe ʻafioʻi pē ʻe he kapiteni ʻoku ʻikai ke loko ʻasi ʻa e kau kolisi mui. Ko ia, naʻe ʻohifo e fokotuʻutuʻu, fai ha tina maʻa e kau kolisi mui. Hangē ko e malanga kuo tau fanongoa he pongipongi ni, ke kumi ʻa e sipi ʻoku kei hē. Ko ia naʻe ui mai leva ʻa e kau tokoni palesiteni ʻo e ngaahi vāhenga lalahi ʻo Tongatapu, vāhenga ʻe nima, ke fakataha, ke fai e tina kuo tuku hifo mei ʻolunga. Fai e fakataha, pea mahino ʻoku ʻikai ke loto pehē ʻa e ngaahi faiʻanga ʻa e ngaahi vāhenga. ʻOku sai, tau mātuku pē ʻo takitaha feinga ko e hā e ʻinasi, pea fakahoko atu 5000 he kuata. Pea mātuku, kae tuku mai ki Kolofoʻou mo Kolomotuʻa. Fai ʻe moutolu ʻetau tina, ʻoku mou nofo Nukuʻalofa. Pea ko e ʻamanaki ko ē ke fai e tina, toe poaki mai Kolomotuʻa, te mau koniseti kimautolu. Naʻe loto māfana ai pē ʻa e kolisi mui ko ē ʻa Kolofoʻou ke fai e tina. Taumuʻa ai pē taʻahine ko Princess Lātūfuipeka. Pea ʻikai ngata ai, toe poupou mai pē ʻa e kau kolisi muʻa. Poupou mai ʻa Limited Kupu, ko Papiloa Bloomfield Foliaki, ko Heulupe Tūfui, ʻElitisi Kioa Kavaliku, Lesieli Manu, pea mo e kau kolisi tutuku kotoa. Pea naʻe lava leva ʻo fai ʻa e tina. Pea ko ʻene lava ko ia, pea poaki mai leva ʻa Havelu, te nau feinga pē ka toki ʻomai. ʻOmai feinga ʻa Havelu, 4000. Lava leva e 10,000. Lava leva e kuata ia ʻa vāhenga Kolofoʻou. Fakafetaʻi, naʻe lava mai ʻa Fanga, lava mai ʻa Mataika, ʻo lava ai. Ko ia ʻoku mau māfana ke talitali lelei kimoutolu kotoa he ʻaho ko eni. Mo fakamahino pē ʻa e ʻuhinga ʻo e ongo fale māhanga ʻoku tau ʻamanaki ke tōpou ʻi he hoʻatā ni. Ko ia ai, ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki Palesiteni, maʻa e Sekelitali Lahi, koeʻuhi ko hoʻomou ʻofa, hoʻomou fie vaevae manava mai hoʻomou ngaahi talāsiti ke tokoni mai ki he feinga ʻoku fai. He kuo liliu mei he taʻu ʻe 95, mei he taʻu 100, liliu ia he hokosia mai ʻa e afā, ʻa e saikolone ko ia ko Kita. Pea pau ai leva, heʻikai toe tatali ki he 95 mo e 100, kae fai ai leva. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō māfana atu. Aʻu mai ki he ʻaho ni, kuo tō e ono kilu mei he ngaahi talāsiti. Pasipasi ki ai Kuini Sālote. He ko e ʻuhi, he ko e tō ko ē 1 miliona ʻi Tīsema taʻu kuo hili, kae toe ʻa e 2 miliona 8 kilu. Ko ia naʻe ʻoatu e fakaʻamu ki he talāsiti 1 kilu, ko e 1 miliona 4 kilu. ʻA ia ʻoku mau talitali lelei atu mei he ʻōfisi, he hala ko Tapufoki, ki he kau talāsiti, ʻoua ʻe lau toko, lau lava. Hā pē meʻa ʻe maʻu, tukuʻi mai ki ai, he ko e langa ē kuo kamata he ʻaho ni. Pea ko e ʻinasi ko e 4 kilu leva, tuku atu ia ki he ngaahi ʻotu fonua muli ke nau feingaʻi mai. Kau kolisi tutuku vahefonua Tongatapu, ʻoua te mou fakakaukau ʻoku tau hao. Te Maleki Vakasiuola mo e kau fefine, ko e 1 miliona, ko tautolu ia. Ko ia ʻoku poleʻi pē, poleʻi pē kau kolisi tutuku. Kapau ʻe lava ʻo fai, tāutaha fakafetaʻi. Fāmili, faʻē, fānau, mokopuna naʻe ako he Kolisi Kuini Sālote, mālō. Fakatoʻu ako, fakafetaʻi. Fakakolo, mālō mo ia. Kehe pē ke maʻu e foʻi 5200, ko ʻene tō pē ia, lava 1 miliona. Pasipasi ki ai fānau ako. Ko ia, ʻoku tau fiefia he ʻaho ko eni. Ka ko eni talamai ʻe he MC ʻe ʻosi e taimi. Ko ia fakanounou atu ā. Pea ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē he lotu. He ko e taʻu foki eni ʻoku lotua ai ʻa e kakai fefine. Laumālie Māʻoniʻoni, papitaiso e tufakanga ko ē ʻo e kakai fefine, ke nau longomoʻui, hakahaka mo fiefia. Fiefia he ʻEiki, pea lava ai ʻo maʻu e meʻa kotoa pē. Ko ia, manatuʻi, ʻoku ou tui pē, siʻi kau fakaafe ʻa e Taʻahine Puleako mo e tiuta lahi ʻo e Kolisi Kuini Sālote, heʻikai ke mou loto ke mou mavahe heni taʻe ʻai hamou sāvolo. Ko ʻene lava pē Taʻahine Kuini pea mo e kau ʻōfisiale, ʻatā pē ke mou hoko atu. Ko ia, nofo, sio ki he ʻEiki, fakatoʻotoʻa, tala atu, ʻe maʻu e ivi ʻo e loto. Ka ke nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Tuʻa ʻofa atu. Tau fakamālō eni kia Sina e lava e lea talitali fakaʻofoʻofa taha e taʻu. Ko e taimi ni te tau hoko atu ki he polokalama mahuʻinga taha ʻo e hoʻatā ni, ko e fai e lotu fakatapui ʻo e tanupō ʻo e ongo falemahaki. Ko ia ko kimoutolu ko ē naʻe kau ki he polokalama ko ia, mou kātaki mai he taimi ni. Pea tau fakaongoongo ai ki he Palesiteni. Mālō. Ko e himi ʻuluaki ki he ngāue mahuʻinga ʻo e houa ko eni, ko hono 361. Tau hiva ʻi he 361. ʻE ke tau ʻapasia muʻa, he ko e potu tapu eni. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, he ʻEiki ʻo e ʻunivēsi. ʻOku tautau ki ai ʻa langi, ʻoku ne poupou mo māmani. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, māʻoniʻoni ange fau. Ko hai ʻe ala tāpafua hono huafa toputapu, ʻe tali ʻemau feilaulau, neongo ʻemau taʻetaau. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻOku kei tuʻu maʻu pē ʻa e tuʻunga, ʻoku kei tuʻu maʻu pē ʻa e palōmesi. Tau lotu pē ʻo ʻilo ai, tā ko e matapā ʻo langi. Ko e folofola ʻoku ʻomi ke tau fanongo ki ai he hoʻatā ni, ʻoku toʻo ia mei he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 3 e vahe, veesi 10 ki hono 15. ʻUluaki Kolinitō vahe 3, veesi 10 ki hono 15. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko au, ʻi heʻeku fai ʻaki ʻa e kelesi naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua, ne u ʻai ʻa e makatuʻunga ʻo taau mo ha tufunga poto. Ka ko e langa hake ʻoku fai ʻe ha taha kehe. Ka ke takitaha tokanga ki he anga ʻo ʻene langa. He ko e meʻa ki he makatuʻunga, talaʻehai ʻe lava ʻe ha taha ke ʻai ha tuʻunga kehe, ka ko ia pē ne tokaʻai, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Pea ka fai ʻe ha taha ʻene langa ʻi he tuʻunga ko ia, ʻo ne langa koula, siliva, maka mahuʻinga, ʻakau, musie, pe veve, ʻe faifai pea eʻa ʻa e ngāue ʻa e tangata ko ia, ʻa e tangata takitaha, he ʻe sivi ia he ʻaho lahi. Koeʻuhi, ko ʻene hoko mai mo e afi. Pea ʻe sivi ʻe he afi ko ia ʻa e ngāue ʻa e tangata takitaha, pe kuo fēfē. Kapau ʻe tuʻu ʻa e ngafa ʻa ha taha ʻi he langa fale, te ne maʻu totongi. Kapau ʻe vela ʻo ʻauha ʻene ngafa meʻa, ʻe mole ʻene totongi, ka te ne hao ʻe ia, kae hangē ha hao mei he loto afi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi maʻu pē mo fakamoʻoni ko e māfimafi ʻa e ʻAfiona, ʻi hoʻo ʻafio ʻi he feituʻu kotoa pē. He ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē, pea ʻoku ke mafeia ʻa e meʻa kotoa pē. Fakamoʻoni ʻa e pēteliake ko Sēkope ʻi he toafa, ʻa e feituʻu ʻoku ʻikai ʻahia ʻe ha tangata, ʻoku ʻikai ha toe potu ia ʻi māmani ko ha potu kehe, ka ko e matapā ʻo langi. ʻOku hifo mai ai ʻa e ʻAfiona ke tāpuaki, ke hake atu ai ʻa māmani ko e fakafetaʻi. ʻOku hā hoʻo māfimafi ʻi he kamata ʻo e ʻunivēsi ko eni, ko e ʻOtua naʻa ke tanupou mo fakatoka hono makatuʻunga. Fakamoʻonia ʻa e pēteliake ko Siope ʻi hoʻo folofola naʻe fai ki ai. Ko e ʻAfiona naʻa ke tanupou ʻa e ʻunivēsi ko eni, pea ke falō ʻa hono ngaahi kafa, pea ke velo ki he ʻunivēsi ko eni ʻa e ngaahi afo ke fua ʻaki. Naʻa ke hanga ʻo fokotuʻu e ngaahi tefitoʻi pou mo fakatoka ʻa e makatuliki, ʻo ʻi ai ai ʻa e ʻunivēsi ko eni, ko e tangata mo hono ngaahi ʻātakai. Ko e ʻaho ni, kuo ongo mai ʻa e fuakava foʻou, kuo fakakakato ʻia Kalaisi. Ko ia ʻa e makatuʻunga fakaʻotua ʻa e ʻAfiona ki he mau langa ʻoku fai. ʻA e langa fakamatelie, ʻa e langa fakaʻatamai, pea mo e langa fakalaumālie, ko e tangata kakato ia. Ko e kātoanga lotu ko eni ʻOtua ʻoku mau kamata ʻaki mo e ʻAfiona. Ko e kātoanga tanupou ʻa e Taʻahine Kuini, pea mo e Houʻeiki Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻI he ongo fale māhanga, naʻe fakatoka pē mo fatu hono taimi, ʻi he taʻu 95 mo e taʻu 100. Ka naʻe hoko mai ʻa e māfimafi ʻi natula, matangi fakasaikolone ko kita, he taʻu kuo ʻosi. Pea kuo ongo ʻa e siʻi toe ʻa e kolisi lolotonga ki he ngaahi faʻē ko eni. Ko ia ai, ʻoku nau tui te nau mafeia pē he kau mai ʻa e ʻAfiona. Kuo nau kamata e ngāue, tātānaki ʻa hono ivi fakapaʻanga, ke kamata ʻaki, pea ʻe hoko atu. Pea fai pea mo e tā ʻa e ngāue ʻoku fai hano fōtunga mo hono palani. Pea ʻoku ʻi ai mo e kau tufunga. Pea ʻoku maau mo e ngaahi tuʻutuʻuni fakalao ʻa e puleʻanga. Ko e ʻaho ni ʻoku fakaʻilongaʻi ai ʻa e kamataʻanga ʻo e ngāue. Ko ia ʻoku mau fakaafeʻi atu ʻa e ʻAfiona, mafao mai hotau kupu māfimafi, ʻoku fakamoʻoni ki ai e ongo pēteliake, ʻo kamata e ngāue ni. Ko e ʻOtua taʻehāmai ʻa e ʻAfiona, ka ʻoku ke toukupu ʻaki kimautolu, ke mau fakahaaʻi ʻa e moʻoni ʻo e ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau kole ke hoko mai ho māfimafi, ke toukupu e Taʻahine Kuini, pea mo e fakatoka ʻuluaki makatuʻunga. Kaeʻumaʻā kinautolu te nau kau atu ki hono pau mo toloaki ʻa e makatuʻunga ʻe fakatoka ʻe he Taʻahine Kuini. Mau lotu ʻOtua ke ongo mai e folofola ko eni. ʻOku ʻikai ko e mau langa pē ʻa e fale, ka ko e langa tangata mo e langa fefine ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti na. Ke kau ia he Laumālie ʻemau fakatoka e langa ko eni. Fakatoka e langa ia ki he kelekele, kae fakatoka e makatuʻunga naʻe toka ai ko Kalaisi ʻi homau loto. Koeʻuhi ke ʻaonga e langa ni heʻemau moʻui ʻi taimi. Pea ka mau ka ʻosi mei taimi, te mau hoko atu mo e makatuʻunga ko Kalaisi ki ʻitāniti na, ko e langa ʻoku taʻengata, pea taʻengata ʻa hono meʻa kotoa pē. Hāʻele mai ā ʻe ʻOtua, ʻo fakatapui e ngāue ni maʻa e ʻOtua. Hā ai ho lāngilangi, hākeakiʻi ai ho kakai, ke toukupu ai kimautolu he ʻaho ni, ke fai e fakatoka e makatuʻunga. Mau hūfia atu ʻa e kautaha, mo e kau tufunga, mo e kau langa ʻi he hoko atu e ngāue fakatoka ʻi he ʻaho ni. Kau mai ʻa e ʻAfiona he langa ʻa e ʻOtua. Ke ʻoua ʻe kulanoa e fakaongosia e langa ʻe fai. Kau mai he leʻo e langa ke ʻoua ʻe ʻā tuʻunga pē. Neongo e ʻā hengihengi mo e mohe tuai, mo e kai e mā e ongosia, ka ʻoka kau e ʻAfiona, ʻe ola e meʻa kotoa pē. Lotu ia mo e hū ʻoku mau fai, ko e hāʻele mai ā ke tau fai e kātoanga ni. Mau kole ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, makatuʻunga naʻe toka ai mei muʻa, ko e ʻAlo, ka ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. e kelekele ʻo Maʻangaʻaloa. Fakaʻilonga, langa mai e ʻamanaki ke langa, ʻi he teu e taʻu 55 ʻo e senituli ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku ou fakafofongaʻi atu e konisitūtone, ko e konisitūtone Sālone, ko e ako lolotonga, ko e anga mātuʻa. ʻE mau fakatangi atu ki he Kuini, ko e Kuini ʻo Tonga. ʻI he taulalo muʻa. Finangalo lelei ʻa mau fakaʻilongaʻi ʻa e ngāue vaivai, vai. ʻIo, ʻe fakatangi. ʻOku ou fakaʻamu ke fakahoko atu. Ko e ongo fale foki ʻoku ua. Ko e pou ʻe taha ki he tafaʻaki ni, ko e pou ʻe taha ki he tafaʻaki. Ko e meʻa lelei pē ha ko e meʻa takai olo ko e kelekele pītale. Ko e solo toka. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. ʻEiki Palesiteni, mālō ʻaupito. Koloaʻia e Konisitūtone Sālote, pea mo e ako lolotonga. Ko e ʻaho ni, ʻoku fakaʻilongaʻi ʻa e ngāue naʻa tau ʻamanaki ke fai. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai. ʻOku manatu ʻoku ʻi ai e hingoa ʻo e kelekele ʻo Maamaloa, ko e foa ke ʻatu ʻi Maamaloa. ʻAho ni, kuo foa Maamaloa. Ka ko hono ʻuhinga ke foaki mai ʻe he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau fakafetaʻi mo fakamālō. Fakamālō atu ki he High Commissioner ʻAositelēlia, ʻEiki Palesiteni, Kātinali, Palesiteni Mālōlō, Minisitā Ako, ʻi hoʻomou meʻa mai ke fakakoloa ʻa e tōpou ʻo e Konisitūtone Sālote. ʻOku ou fakaʻamu ke fai e kiʻi fakaʻamu ko eni mei he Kolisi Kuini Sālote, Kolisi Tutuku, pea mo e ako lolotonga. Ko ʻemau faʻē ʻi he malumalu ʻo e siasi ko Loukinikini ʻAhio. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakaafeʻi ʻa Loukinikini. Meʻa mai muʻa ʻo tō ha pou. Koeʻuhi ke fakaʻilongaʻi ʻa e tokolaʻā ko e Kolisi Kuini Sālote, ʻai ha pū maʻa Loukinikini ʻAhio. Mālō. Ako lolotonga, ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi foʻi hiva ia ke meʻa ʻaki ʻe Loukinikini. Fefine naʻa ne fai e fakatau pasi ʻa Tonga ni. He ʻoua. Mālō Loukinikini. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Loukinikini e tali fakalaulau. Kolisi Tutuku, ko hotau taimi. Vela, vela. Lima. Naʻe fai e faleʻi ʻa e Taʻahine Kuini ki he kōmiti ngāue ʻa e Kolisi Tutuku. Ne faleʻi kimautolu. Ko e ʻapi ni, lea pē mata e peni. Taʻahine, ʻoku ou poakiʻi atu e kiʻi foʻi houa ʻe taha ko eni. ʻAi muʻa ke lea e mata e sāvolo. ʻOsi ko ia tau foki leva tautolu ʻo lea e mata e peni. Kolisi Tutuku, koeʻuhi ko e houa pē taha naʻe tuku mai maʻatautolu he tō pou. Te tau tuli pē ki ai. He neongo ʻene nounou ka te tau aʻu kotoa pē. ʻOku ou kole ʻa Mele Taulanga, ko e finemotuʻa Kolisi Tutuku pē eni, ke haʻu ʻo tokoni mai kia au ʻi he ui ʻoku tapu ange mo ia ʻoku ngutu vave ange ia hono lau e ngaahi tokoni. Kau Kolisi Tutuku, ko koe pē ʻoku ke taʻu 65 fai ki ʻolunga, ko ho taimi ē. Ko e pou ʻoku ua. ʻOua te ke toe feinga ke fakatatau ki he kau fakalāngilangi ke ke tō pou ua. Ka ʻoku ke ofi ki he fuʻu pou ko ē tō ai. Ka ʻoku ke ofi ki he fuʻu pou ko ē tō ai. Ka ʻosi ko ia ka tau hoko atu. ʻAi mai ha fasi. Kau aʻu. Pe ʻoku ʻi ai ha sēniti ʻe ʻomai pe ʻikai, ko e mālohi ʻo moʻui. ʻA ko e tō ha fuʻu pou. ʻA foʻi fasi. Pea hoko ā. Pea fai ui atu e ngaahi meʻa ʻoku maʻu mai. Moʻunga ki he Loto, kole fakamolemole atu. ʻOku ʻi ai e māfana mei he ʻEiki Minisitā Ako, ke ʻi ai ʻene sāvolo, ko e paʻanga 1000. Kole atu ke ʻange faingamālie ko eni maʻa e ʻEiki Minisitā Ako, lolotonga ʻa e meʻa ʻa e ʻEiki Minisitā Ako ʻo ʻai ʻene sāvolo, ʻoku ou kole atu, pea mo e loto ʻapasia moʻoni. Ko e kiʻi toʻu ako, ʻoku ui ko e Fuʻu Telie Fakamaʻungatala. ʻOku kau he toʻu ako ko eni ʻa e hoa ʻo e ʻEiki Minisitā Ako. ʻOku ʻi ai pē ʻenau sāvolo makehe, ko e paʻanga ʻe 1000. Ka koeʻuhi ʻoku ou kole fakamolemole atu, naʻe akoʻi kimautolu he ʻapi ni ʻoku ʻikai ke mau puʻi ʻi he husepāniti. Ka koeʻuhi kuo fakangofua ʻe he pule MC e ʻaho ni, ʻoku lea pē sāvolo. Ko ia, kole atu, angalelei pē muʻa ʻEiki Minisitā, kae fakafofonga ange ʻa e sāvolo ʻa e toʻu fuʻu telie, ko Fakamaʻungatala. Ko e kau fefine Kolisi Tutuku eni kuo ʻosi ʻi he tēpile ʻenau ngaahi sāvolo. Tatau pē pe ko fē tafaʻaki e faingamālie ʻe taha, ʻoku ʻi heni homou ngaahi hingoa. Vāloa Fifita, paʻanga 1000. Faifekau Selanaʻa Lātū, paʻanga 1000. Temaleti Mafileʻo, paʻanga ʻe 600, kole mai Temaleti ke tuku muʻa ʻene sāvolo ke fakafofonga ʻe he mokopuna ʻo Lutui Pālelei, ko Sefesi Lutui. Kolisi Tutuku ai pē ʻa Sefesi Lutui ia ʻi he ʻaho ni. Ko e toʻu ako ʻe 79 mo e 80, ko ʻenau sāvolo ko e paʻanga ʻe 2000. Ko Henrietta Lātū, paʻanga 1000. Kolisi Tutuku, Sia ko Moʻui ʻAonga. Kole atu ki he Palesiteni ʻo Kolisi Tutuku, e Sia ko Moʻui ʻAonga, Faifekau Simote Vea, ke fakahoko ange ʻa e fakafofonga ʻa e sāvolo ʻa e Kolisi Tutuku Sia ko Moʻui ʻAonga ko e paʻanga 1000, fakataha pē ia mo e muimui atu e kiʻi tehina ko e ako lolotonga ʻe Tupou High School, kole ki he tiuta lahi, Katalaine Mafi, ke ne fakahoko ʻa e sāvolo ko ia ko e paʻanga 1000. Sālote Sinavaipuna, paʻanga 100. Luisa Vivili, paʻanga 1000. Ko e toʻu ako ʻo e Taʻahine Kuini. 1971. Ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e tokoni pē ia ki he sāvolo naʻe maʻimoa ʻe Taʻahine Kuini, ko e paʻanga ʻe 5000. Taʻahine Kuini, ko e paʻanga ʻe 5000, fakataha pea mo hono toʻu ako 1971, ko e paʻanga 1000. Mele Longolei Fifita, paʻanga 1000. Ko e sāvolo fakamanatu ʻo e fineʻeiki ko ʻUngatea Fonua, ko e paʻanga ʻe 1000. Fakamanatu ia ʻe he ongo mokopuna ko ʻUngatea Siʻi, Siaila, Meleseini, mo e ngaahi makapuna. Ko ʻUngatea Siʻi ko Faifekau Toketā ʻUngatea, talēkita ia ʻo e TTI. Mālō, mahalo kuo maau e kau kolisi ua. Ka ʻoku ou kole atu heni ki he Kolisi Tutuku, mou kātaki. ʻOku ʻi ai e fononga ʻoku haʻu mei he tafaʻaki fakahahake, mei he Funga Fonua. Ka naʻa nau toki heka mai pē nautolu he vaka ʻa Neulu, Taʻahine Kuini, ko e tulituli mai ki hoʻo maʻimoa. Ka ko ē ʻoku ou pehē ʻEua, kapau ʻoku mou heni, mou ʻunu mai ki muʻa, ko homou taimi ē. Ka mau toki hoko. Mālō. ʻAi mai ha fasi ʻo ʻEua, tātā mau. Fasi ʻo ʻEua. Tulou, fakamaau atu ē. Tapu mo e ʻOtua. Tapu mo e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Nanasipauʻu Tuʻuahi. Tapu mo e ʻEiki Palesiteni mo ha lotu. Kae hao atu ʻa ʻEua. Mo ʻene pele ʻa Tonga. He ngaahi mo Tongatapu naʻa ku fakafolaua. Pea kite noa ai mo ko ʻEua. Taʻahine ʻEua. Taʻahine Kuini. Taʻahine Kuini ʻo ʻEua. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻamau toe fakaafe. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻamau ʻinasi. Ka ʻoku mau māfana pē ke ʻai ʻa e kiʻi sāvolo ʻa e kau Kolisi Tutuku ʻo ʻEua. Ko ʻemau sāvolo, ko e paʻanga ʻe 30,000. Mālō. Tatala ʻEua. ʻIo. ʻIo, ko ia, ko ia. ʻIo, ko ia. Ko ia. ʻIo, ʻo ʻEua, haʻu pē mo ʻenau fakafofonga mei ʻEua. Mālō. Fakamālō lahi ki he fakafofonga Fale Alea mei ʻEua, ʻenau folau fakataha mai mo e kāinga ʻEua, ʻo kau fakataha mo e kau ʻEua Tongatapu, takimuʻa pē ai e Mētuloni Mālōlō pea mo e Palesiteni Ako mo e Pule MC e ʻaho ni, ko e kau ʻEua kātoa. Fakamālō lahi atu. ʻOku tuʻu hoko mai, kei tuʻu holoaki mai ʻa e ngaahi sāvolo pea mei he tēpile ʻa e kau sekelitali, ka ʻi he lolotonga ni ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaongo atu. Lautala Pale, ko ʻene sāvolo ko e paʻanga 1000. Ko e Siasi ʻo Tekiu, paʻanga 1000. Siasi ʻo Vaololoa, 15,000. Siasi ʻo ʻIsileli, 12,000. Kapeta, 12,000. Kolonga Ua, 12,000. Tonga Taʻeʻapa, 20,000. ʻAhononou, 4,000. Tatakamotonga Ua, 7,950. Kolomotuʻa, 30,000. Hofoa, 12,000. ʻAhau, 12,000. Kumufonua Ua, 2,000. Pātangata, 4,000. Pāhefa, 20,000. Halafoʻou, 15,000. Kolofoʻou, 30,000. ʻAnanā, 10,000. Tatakamotonga ʻUluaki, 20,000. Sopu, 20,000. Popua, 12,000. Koloua Ua, 2,700. Nukuhetulu, 2,000. ʻAfā, 10,000. Haʻatafu, 5,000. Kolonga, 20,000. Mataliki Fisi, 10,000. Longoteme, 5,000. Haʻutu, 4,331. Masilamea, 3,043. Pelehake, 20,000. ʻAtatā, 4,721. Haʻakame, 2,000. Navutoka, 20,000. Nukunuku Lotokolo, 10,291. Haʻateiho, 20,000. Kolose, 10,000. Mālō. Ko e tutuku hotau faiva eni, faiva he ʻuha. Ko ia ai, ʻuha mo e laʻā, tō hoʻo pou hoʻo faingamālie. Hū atu ai leva ki he fakamanatu ko eni, Taʻahine Kuini mo e Palesiteni. ʻOku ʻi heni e fānau mo e fanga mokopuna ʻe ko ʻEtina Havea. Ko ʻEikina Havea, ko e finemotuʻa mei Tatakamotonga. ʻI ai hono taʻokete ko Sela Brook, mo hono tehina ko Ngaloafeʻetau. Naʻa nau ako kotoa he Kolisi Kuini Sālote. Ko Sela Brook ʻoku tupu ʻa Meleana Puloka naʻe faiako fuoloa heni. ʻIa. Ngaloafeʻetaufa, naʻe mali ia mo Sisi Toutai naʻa na fakatou faiako ʻi kolisi ni. Naʻe ʻi ai ʻena tama ko Samiuela ko ē naʻa ne fokotuʻu e kalasi komipiuta. Ko ʻEikina Havea, naʻe tupu ai e kau faiako ʻo e kolisi ko Lākai Koloamatangi, ʻEvalina Haʻangana, Maata Havea, mo e ongo mokopuna ko Leisia Koloamatangi, pea mo Louena Kilisimasi. Ka naʻe kau fakataimi mai ʻa Peniʻake Koloamatangi ʻi he faiako. Ko ʻemau kiʻi fakamanatu fakafāmili eni. Ko e ako lolotonga ʻoku ʻi ai ʻemau fānau tama ʻe ua. Ko ʻUinaki Havea mo Samanuku Kilisimasi. Ko homau fāmili naʻa mau ʻi he kolisi ni, ʻa mau aʻu pē ki he Maamaloa. Mau aʻu pē ki he matāpule lahi. Naʻa mau aʻu pē ki he kapiteni ʻo e kolisi. Pea tokolahi ʻaupito ʻemau kau ngāue moʻua. Ka ko e meʻa pē taha ʻoku mau hanga fakatokangaʻi ʻoku mau tatau ai. Ko e tokotaha mei homau fāmili naʻe hū mai ki he kolisi ni, naʻe hoko ko e matāpule ʻa e kolisi. Mau fakafetaʻi ai. Ka ko ʻemau hoko fai ngāue lelei pehē, ko e ngāue ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote. ʻI ai homau faʻahinga ʻoku ʻikai ke ʻi heni. Ka ʻoku mau ʻi heni kitautolu ʻoku kei moʻui ke fakamanatu ʻemau kau pekia ʻi he ʻaho ni. Ka mau toe fakakaukauʻi e kau moʻui he hoko mai. Ka ʻoku mau ʻi heni ke mau hanga fakamanatu ʻa ʻEikina Sela Puloka mo Ngaloafe ko ʻemau fanga faʻē. Kau atu ai pea mo Lākai Koloamatangi ko Tōtau. Pea mo ʻemau kiʻi fānau tama ko ʻAna Loiloi Haʻangana. Fifita Haitini mo ʻene tama ko ʻAna ʻOfeina. Pea mo homau ʻofaʻanga ko Lilieta Fifita Pango. Ko homau fāmili ia naʻe ʻi ai ʻenau fekauʻaki tonu mo e Kolisi Kuini Sālote. Ko homau sāvolo, ia meʻa maʻu, paʻanga pē 10,000. Ka ʻoku ou sio ki he fiefia ʻo e ʻaho ni, Taʻahine Kuini. Meʻa ʻe pehē he ngaahi mātuʻa. Ko e ngaahi ʻaho kātoanga pehē ni ʻoku filifili e tamaiki ke nau taʻolunga. Ko homau fāmili naʻa nau taʻolunga neongo ʻenau matakovi. Ngata pē he toko ua naʻe kau, kei kau e taʻolunga. ʻIkai pē ke kole ʻa Meleʻana ia pe ko au. Ma ʻikai pē ke ma taʻolunga, au ke ma nofo, ʻikai pē ke ma taʻolunga. Mālō mo e māʻuluʻulu ʻa e kolisi. Naʻa ma kau ai he faiva heni. Ka mou ʻilo hono fakapulipuli, ko au pē mo Meleʻana homau fāmili naʻa ma vāhenga he māʻuluʻulu ʻa e kolisi. Ko ia ai, ko e ʻaho ni, ʻEiki Palesiteni, fakamolemole pē ko Palesiteni ʻa, ʻange muʻa hano faingamālie ke taʻolunga he ʻaho ni he ʻuha. Ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻemau fakamanatu ʻoku fai he ʻaho ni. Pea ko e tulafale ke taʻolunga ko ia, ko au foki pau ke u nofo he malu ʻoku ou fai fatongia. Ka tulafale ki he taʻolunga ko eni ke ʻilo pē ʻe koe ʻoku ke taʻofi mai heni ʻoku tonu ke ke tulafale. Tulafale. ʻE ua, ko homau fānau tama ē. ʻAi mā pasi ʻo e Palesiteni Ako, ʻe Uita ē. Kiʻi fakameʻite. Pea ko koe kotoa pē ʻoku ke kau hena kia ʻEtina Havea, Sela Puloka mo Ngaloafe Taufa, mou ō hifo ʻo tō e sāvolo ʻa e kau fefine. Takimuʻa ai homau ʻulumotuʻa, ko e kiʻi motuʻa ʻoku ʻi heni ʻoku mau fiefia, ko Penisimani Fifita. Tō e pou ʻa e kau fineʻeiki. Mālō. Mālie Tatakamotonga. Tau ifi kātaki ʻo ʻāʻā mai. Ko e ʻuhinga e ʻuha ke tau ʻāʻā. Mālie, mālie. Mālie. Ko ia, vave, vave Tōlia, ko hoʻo sikolasipi naʻa ke tohi ki ai. Ko eni ʻEiki Minisitā Ako. Ka ko e kiʻi motuʻa ia ʻoku kui ai e Palesiteni Ako pea mo e MC e ʻaho ko eni. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie. ʻAho ni ʻoku lea e fofonga e Sāvolo. Pea takitaha ʻilo pē ʻa e fakahokohoko meia Sihova ʻi he ngaahi loto fale. Mālie. Mālie, mālie. Mālō kau ifi, mālō e fakaʻatu. ʻOku ʻi heni ʻa e Sāvolo ʻa e fineʻeiki ko Toakase Vea. Ko e paʻanga ʻe 1000. Taʻu 95 eni ʻo Toakase Vea. Fakaaʻuaʻu mai ʻene Sāvolo. Ko Supiesi Tiueti, paʻanga 1000. Ko e kau kolisi tutuku ʻa Haʻapai, ko e paʻanga 1000. Feinga pē foʻi ʻoneʻone ke nau kau ʻi he lau he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai pea mo e Sāvolo ʻa Mele Fakatou. Ko e foaki ʻene fānau fakamanatu hono taʻu 70, ko e paʻanga ʻe 1000. Kae lau ki he tānaki ʻa e kāingalotu ʻa Fasi. Mele Fakatou, paʻanga 1000. Ko e niʻihi ko eni kuo u ʻosi lave atu ki honau ngaahi hingoa, kole atu, ko e faingamālie pē, kolosi ki ha taha e tuliki e ongo fuʻu pou, fakaʻilongaʻi ai hoʻo Sāvolo. Ko e fakafofonga ʻo e kau fefine mei Tatakamotonga, ʻa ē naʻe fai ʻe he Palesiteni Ako ʻenau tauʻolunga, ko e paʻanga 10,000. Hoko atu ki he ʻofa ʻa e ngaahi siasi, Haʻasini paʻanga 5,000, Nukunuku Hihifo 5,000, Vainī 20,000, tō atu ʻa Vainī. Papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni 10,000, Tokomololo 2,000, Folaha 2,000, Maʻofanga 10,000. Fakamanatu mai he hoku pule, ʻoku toe pē miniti ʻe 5. Halaovave 20,000, Tuʻatakilangi 10,022. Houma 10,000, Haveluloto 20,000, Tea 20,000, Uka 10,000. Ko e ʻaho ni ia, ko e ʻaho pē mano. Fele ʻa mano. Malapo, 17,662. Nakolo, 6,425. Veitongo, 20,000. Tupou, Kolisi ko Tupou Toloa, 10,000. Tō atu Kolisi ko Tupou. Fielau pē ko kimoutolu. Naʻa mau tamai kotoa atu pē kia kimoutolu. Malaʻe Vakapuna, 1,416. ʻAlakifonua, 2,000. Pasimoeafi, 20,000. Malapo, 2,400. Ko e fakakakato ʻenau ʻinasi naʻe ʻosi ui ʻanenai ange. Maʻufanga, 12,507. Kau ʻoange hē kia Maʻata Havea. Ko e Sāvolo ena ʻa Heulupe Tufui. ʻOku ou manatu hono taʻu 90 ko e paʻanga ʻe 1000 mei Kolofoʻou. Mālō. Mālō, mālō e ʻofa. Mālō e fakatoto. Toe pē miniti ʻe 3 naʻe ʻomai ke u fai fatongia ai. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fuʻu mahuʻinga kiate koe ʻoku teʻeki ke ui atu, fetuʻutaki mai pē naʻa tau ako. Ka ʻoku ou pehē pē kuo feʻunga. ʻOsi ʻai. Nungu tali. ʻIo, Tālunga. Ngaahi Tālunga ʻoku tali mai. Siaʻatoutai, paʻanga ʻe 24,437. Siaʻatoutai, ko e paʻanga lahi. Mālō ʻaupito Siaʻatoutai hoʻomou manatu mo e ʻofa mai ki he Kolisi Kuini Sālote. Ko e toe pē miniti ʻe 2, ʻoku teʻeki aʻu mai Tālunga ko ena ke toe fai ia. Koeʻuhi kuo maau ʻetau taimi. Paʻanga ʻe māʻolunga ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻoku ʻikai tuku ai ʻo pehē. Naʻa fuʻu ʻalu ē hoko mo toloa ʻa e hikihiki atu e fononga. Kau nofo pē ʻo leʻo koloa. Naʻa fuʻu ʻalu ē hoko mo toloa ʻa e hikihiki atu e fononga, kumi e mafua ʻo e kuonga. Kau nofo pē ʻo leʻo koloa. Kolisi ko Tupou, ʻoku ou fiefia he ongona ʻoku ke ʻi heni. Talu hoʻo meʻa he 26, mo ʻeku leʻo hoʻo koloa, ʻaku ko Maamaloa. Mou femeʻaʻaki pē hala vahaʻa kolo, ka mau siosio atu pē mei heni. Ka ko e ʻaho ni, hakahaka homau loto. He ʻoku mou afe mai ki Maamaloa, pea ʻoku mahino kia mautolu. Ka fiemaʻu ke keli ha luo te mou keli. Ka fiemaʻu ke vali holisi te mou vali. Ke ngali, ʻoku mou ʻofa mai ki he kau leʻo koloa. ʻAho ni foki ia ʻoku mou ō matuaʻi hoʻomou foʻi ʻelili. Ka ʻoku mou ʻiloʻi hoʻomou kiʻi ʻunga, kei ʻoʻofa kiʻi pē he Kolisi Kuini Sālote. Pea ko e ʻunga, ko ia pē te ne lava. ʻAlotāmaki pē heni, kei tatau pē kei luelue pē ʻunga. ʻA te tau ʻa. Fakafetaʻi mo fakamālō ʻi he ʻofa kuo fai mai. Ko e kuo ʻomai e ʻofa mei he Kolisi Tutuku Kuini Sālote Fakapilolevu, ko e paʻanga ʻe 1000. Maau e Tālunga pea te tau kelesi tau ko ia. Taʻi mai fasi Tālunga ko ena ʻoku tunuku mai ka tau kelesi. Mahalo naʻa loto nautolu he nau toki Tālunga pē ki holo malu. 20,000. Manuka 10,000. Malapo 20,000. Ko Malapo 10,7662. ʻI ai e kau kolisi tutuku pē mei ʻAmelika, ʻomai mei ai ʻa e 60,000 6,563 sēniti 17. 66,563 sēniti 17. Ko e huelo pulū ʻo Manawatu, Palmerston North, paʻanga ʻe 5,899 sēniti 46. Ko Maʻufanga, paʻanga 12,507. Ko e meʻaʻofa ʻa e Kiwi Tonga pea mo e tufunga ʻo e ngāue ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai ko e paʻanga ʻe 5,000. Tufihea Ross, paʻanga ʻe 500. Ko e PTA ʻa e Kolisi Kuini Sālote, kautaha ʻa e mātuʻa ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ko e paʻanga 10,000. Pasi ki ai ʻa Kololotonga. Kuini Sālote, ʻai ʻetau fakamālō ki he mātuʻa, ʻi heʻenau ʻofa mai ʻo ʻomai ʻetau foʻi. Toʻu ā ko e Lōmaile, paʻanga ʻe 500, 83 he 87. Ko e pale ko eni ʻo e tauʻolunga ʻa e Palesiteni Ako naʻe fai ʻanenai, paʻanga ʻe 473. Ko e tauʻolunga ko ena Maʻufanga, naʻa tau pehē, tau tatali ki ai 20,000. Ka ko e lava pē Zimbabwe ko ena ʻa Tonga, kuo kelesi ʻe Toʻu ā ko e Lōmaile, kole atu kia Toutai ke fakakakato hoʻomou sāvolo. Ko e fakamolemole atu, ko e fakameʻite ko ena naʻa tau kiʻi tatali ki ai, ʻe toki fakahoko ia ki he holo, he taimi ʻo e ʻilo hoʻatā. Ko ia ʻoku fakamālō atu ko e fakakakato ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni, ʻe fai ʻa e lea fakamālō ʻe he Palesiteni Ako, Meleana Puloka. Sai pē nounou pē ia, kae fai ʻetau kelesi. ʻOku ou kole fakamolemole kae fakahoko atu pē ʻa e fakamālō loto houngaʻia. Pene Kuini, ʻikai ke puli ia ʻi he Kolisi Lolotonga. Lolotonga pē hoʻo palani ki he taʻu ʻe nima, fakavavevave ke langa pē he taʻu ni e fale. Fakamālō loto houngaʻia atu. Mau fakaʻamu ke fokotuʻu he ʻaho ni ha lea foʻou. Fotu. Ko e fotu ʻafine. Kai. No. Ko e fotu, ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo fakapuliʻi. Ko e fotu ʻafine fitaha. ʻAfine ia ʻoku ngāue pē ia fakalongolongo. Fakahoko ha faingataʻa ʻoku lava pē ʻo ui. Ke tuʻu feʻunu foʻou, ke fakavavevave tā e loʻakau ke lalanga. Taʻahine Kuini, mau fakaʻamu ke fokotuʻu he Kolisi Lolotonga ha hingoa feʻunga ʻo e ʻaho, ko e Fotu ʻAfinefita ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e ʻAfiona ia. Pea mo e poupou kotoa pē kuo fai he kolisi tutuku ʻa e siasi. Ko e tuʻu e fale ko eni ʻoku ʻi mui ko ē. Tangi atu pē ʻa e Potungāue Ako, ʻEiki Palesiteni, fakamolemole. ʻOku ʻi ai e fānau ia ʻe toko 500 ʻoku ako tēniti ʻi tuʻa, he hili pē ʻa e afā. Ka mai Sekelitali Lahi, ʻe maʻu pē haʻamou sēniti ʻamui, fakahohaʻa ange ʻe maʻu pē. Ko eni ʻoku mau lotu ke maʻu pē. Ko e fale ko ē ko e ua kilu ia. Fānau Kolisi Kuini Sālote, fakapasipasi fakamālō. Neongo pē siʻi e paʻanga siasi ni ʻosi ʻomi pē ia ke langa hotau fale, ke mou siʻi malumalu ai. Ko e poupou ko eni ʻoku toe fai mai he siasi, siʻi ngaahi talāsiti. Fakahā mai ʻe homau taki ʻe Taʻahine Kuini, ʻoua ʻe mamahi, ʻe fakaava mai pē matapā lelei ange. ʻA e talāsiti, fakamālō, fakafetaʻi. Mālō hoʻomou ʻofa. Tali mai e tuʻu feʻunu foʻou ʻAfinefita ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko ʻene fotu, fotu fakalongolongo pē. Ko e makatuʻunga ia ʻoku lava ai e ngāue he ʻaho ni. Fakaʻamu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē kuo fakatapua, mālō muʻa. Mālō hoʻomou kau mai ke tali, ke fakafiefia, ke tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Ko e ngāue lahi kuo lava ʻi he ʻaho ni. Fakaʻapaʻapa mo e tuʻa ʻofa, mālō. Fakamālō atu ki he ʻEiki Tutuku, kae ʻumaʻā e ouau ʻo e tōpoui ʻo ʻetau fakakoloa e ʻaho ni. ʻE toki fakakakato e ngaahi fatongia kehe ki he holo. Ka hili e kelesi, ʻe ʻafio pē Taʻahine ʻi Takoʻalu. Ui ke lau e paʻanga ke maau. Fakanofonofo e holo, mo e houʻeiki fakaafe, pea toki hāʻele atu. Moutolu ko eni e fānau ako lolotonga ʻoku mou ʻi he malaʻe, mou nofo maʻu, ʻoua naʻa mou ngāue. Mou nofo heni ʻo fakafeʻao e Taʻahine, pea mou toki muimui ange ai ki he ngaahi fatongia ʻoku toe. Feʻunga e fakakātoa e paʻanga kuo tānaki he ʻaho ni, mo e 99,491. Fakakātoa mo e ngaahi meʻaʻofa kehe. 10,000 ʻoku tohi mai ko ē. Tau fakaʻosi. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu he ʻaho ni pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Nofo ki lalo e ako lolotonga. Ko e fakakātoa e paʻanga, ko e sāvolo ʻataʻatā pē. Ko e sāvolo ʻataʻatā pē mo e paʻanga tānaki he ʻaho ni. 102,091. 102,091. ʻIkai ke lau ki ai e silini ʻa e ngaahi talāsiti mo e ngaahi meʻaʻofa kehe. Ko e e sāvolo ʻataʻatā pē eni. Fakamālō ʻaupito, Taʻahine, mālō e kātoanga. Kau fakaafe mo fakamolemole, ʻoua ʻe hohaʻasi ʻa e loto malaʻe, mou lava mai pē he ngaahi tafatafaʻaki ke tau fetukutuku leva ki holo. Maʻu ia ʻe toki hāʻele ange e Taʻahine. Fakaafeʻi kātoa, kātoa atu, mou toutou lava mai, mou toutou talitali ha feituʻu ʻo fanongo mai. Mou lava mai ki he holo ʻo e Kolisi Kuini Sālote ʻi he taumafa fakalāngilangi ʻo e taʻu 93. Mālō leveleva e. Tō atu moutolu. ʻAi ha fasi ke tau fakaʻuhaʻaki.